Si ty też już twoje wólbne podłóżki dostał? To są wólbne podłóżki za drugi serbski sejm. Dżiwaj wo sobie na tuty dwie szkałobie. Jedna szkałoba je za kandidowacych z Hornjeje Łužice, a ta tamna za kandidowacych z Delnjeje Łužice. Masz 3 wosy za kandidowacych Hornjeje Łužice a 3 wosy za kandidowacych Delnjeje Łužice. Nie zabudź. Wólbny liścik dobihać do 6. marca 2025 pola wólbnej komisji dońć. Jeli chcesz więcej o kandidowacych zonić, możesz na www.serbski-sejm-2024.de si tykanskie listy przeczytać. A jeli jeszcze nie jsi jako wola albo wolaka registrowany, to możesz też jeszcze czynić do 27. februara 2025. Registruj się nie tylko jako wola, a wypełń twoje wólbne podwóżki. Każdy wóz liczy.